Ah, merkt Dir wëllt erëm Kaarten opmaachen. Sorry, ech muss awer grad hei Raid maachen, de Toun ass bëssen ze haart. Hepla. Also ech kann och bëssen hei mol en Intro maachen. Jo jo, mécht Kaarten op an da spillt erëm Pokémon Go. Et ass onméiglech dee Projet hei. Also mat de Raids, deemools nach Surplus, aktuell soen ech éierlech sinn ech nach ëmmer e faule Mënsch an ech spille vun doheem aus. Mir si grad hei e Kapu-Riki Raid, wou ech kucke vläit e Shiny ze kréien, wie weess. Ech hunn zwee Accounts an ass d'Chance alt méi grouss natierlech. Mee en anere Punkt, do hei eis erëm duebel esou vill Suen aus der Fënster. Domat begréissen ech iech zu enger neier Episode vu Pokémon Go meets Pokémon Trading Card Game. Mir fänken emol séier mat engem Raid un, also ech gi mech hei drun. Bëssen Zäitdrock, maache mer de Raid sou fäerdeg. Mir sinn zu 7 Leit an der Lobby. Gi sou Apps wéi Pokéraids oder och um Discord ginn et divers Gruppen. Mir am Tele jo och eng kleng Grupp. Ech hunn déi hei Grupp elo, also den heite Raid hunn ech elo ouni Tele eng Kéier organiséiert, fir dat séier fir d'Opnam och prett ze hunn. Hu mer genuch Raids zesumme gemaach an eisem eegen Discord-Channel. Also wann der nach ëmmer Leit sicht, déi matenee raiden, dann jo, mir sinn nach ëmmer disponibel. Vläit bësse manner wéi soss, wie weess, vläit kënnt fréier Summer an da geet ee mol zesummen an d'Stad bësse matenee zocken, well ech vermëssen déi al Zäiten. Wësst der, fréier sinn ech ëmmer dann och, do ware sou 3 Stonne Raids an da sinn ech mat Kollegen am Auto gefuer, si mer, also et ass zu Viichten ugaangen, da si mer op Biissen gefuer, du ware mer Colmer an dann Ierpeldeng, Dikrech, Ettelbréck vläit nach, nee Raid matgeholl oder sou. Also wéi gesot, Thema Raids, fir eng Kéier zeréckzekommen, do si mer 3 Stonne laang hin an hier gefuer, dat war déi Entern Raikou a Suicune Lapras. Hun ech och nach matgemaach, oder och wéi Nidorino oder de Gengar an enger extraer, wéi soll ech erklären, enger extraer Form en Hutt drop haten an voilà, mir hunn de Raid hei gemeeschtert. Also kucke mer ëmmer esou wat no de Raids war, Shiny Check oder net, hu mer ee Shiny, hu mer keen Shiny an ech loosse mol hei, dat do ass jo och alles nei mëttlerweil hautzedaags, do huet een 137 Kilometer gemeet, dat ka mer een aneren erzielen. Ah ja, maache mer de Counter. 3, 2, 1, Shiny Check. Leider näischt, at least we tried. Kucke mer se nach séier ze fänken an dann leeë mer lass, wou der iwwerhaapt dofir komm sidd. Voilà, do ass schon een Account, dee mer fäerdeg hunn. Da gi ech so, leeë mer deen op d'Säit an hei ähm, probéiere mer elo nach séier. So, an den hu mer dann. War de leschten. Zack, zack, an dann, äh, ja, guck, guck, mir si sou süchteg vun dem Spill. Maache mer hei nach eng Kéier d'Shiny Checks. An da geet awer duer. Sou, firwat der haut komm sidd, ass dat hei. Ech presentéieren iech hei eng Team Mystic, pardon, Team Wéilerkëscht, déi mer haut opmaachen. An dat Schéinst um Ganzen ass, ech hunn eng zweet. Dat heescht, wann der wierklech mat dru sidd, et gëtt ee klenge Giveaway. Ech verspillen eng zweet Kopie heivunner. Dir musst mer just soen, wat fir iech Team Wéiler ass. Wisou hutt dir zum Beispill Team Wéiler ausgewielt? Wisou wëllt der eng Team Wéiler Këscht? Also do kënnt mer wierklech mol eng Kéier schreiwen, wat der dovunner haalt. Déi Këscht ass nach ëm déi 25 Euro aktuell, wou se nach ze kréie gëtt. An jo, mir maachen se op, well do ass eppes Cooles, wat ech hei gesinn, nämlech e ganz coole gelle Pin. Mir gesinn och d'Candela hei an enger Promokaart. Kënnt och am normalen Set, also mir hunn och 6 Booster Pack an eng Trainer Promo wéi gesinn. Candela ass de Chef vun der ganzer Geschicht an hei gesi mer eng Kéier op der Récksäit e bëssen Text mat Teammates. Et ass jo ëmmer esou e bësse Krich tëscht deenen 3, mir hunn eben haut mat Rout ugefong. Ech selwer sinn Team Instinct zweemol, also zweemol Team Giel, Pikachu Fanboy an esou an voilà, eng aner Këscht hei op. Also eng Këscht verspillen ech. De Paart hei kënnt, soe mer mol, Mëtt Februar eraus. Dann hutt der bis Enn Februar Zäit. Ech kucken eng Kéier den Datum no séier, wéini dat wier. Ups, kuerze Moment. 21. Februar, dat heescht nächsten Dënschden, 21. Februar, dann um 8 Auer ass d'Deadline an da verschwinde mer esou eng Këscht hei. Gutt, mir kucken eis direkt hei un. Also wéi gesot, och hei erëm déi neutral Landschaft. Déi hei Coder, dat sinn Är. Do kënnt der se schonn aginn. An da maache mer hei mol dee Spaass op, giff ech soen. An hei erëm mat hier. Also, dat ass genau wéi d'Kokowei-Këscht, déi 25 Euro war, déi war op 15 Euro. Hei gi mer schonn op 120 Euro a mir hunn hei eng ganz schéin Kaart. Et ass eng Promokaart, et ass net déi aus dem Set. Kann eng Kéier vläit kucken, ob ech déi aner schonn hunn. Ech kuerze Moment. Fir de Verglach ze maachen, natierlech Asleeven ass ganz wichteg. Ech kucke mol, ob ech déi do schonn hunn. Et sinn ëmmer esou Full Arts, déi, jo, brauch ee bësse bis een se huet. An nee, ech hunn se scheinbar nach net. Ech hunn just d'Candela an der Gold-Versioun. Kann ech eng Kéier hei weisen, da gesitt der dat dann. Et ass genau dat nämmlecht, just dat se hei am Goldeschen ass. Mee déi richteg vum Set hunn ech elo awer nach net. Also d'Promo-Versioun hale mer an hei ass e ganz schéine Gimmick, nämlech den. Lavados souzesoen fir Team Wagemut. Ganz schéine Pin, halen ech a menger Sammlung, déi 3 herno spéiderhin. Ass vläit fir vill Leit net vill wäert, ech fannen awer wierklech gutt an nice gemeet. Sou, de Code kënne mer elo mëttlerweil och op d'Säit réckelen. Da giff ech soen, mir maachen da lo klenge Magic Trick. Sou, hat jo bal geklappt hei. An déi Taste war d'Code, also d'Codekaart war ze vill mengen ech. Hätten et bal hikrut. Sou, 6 Päck, déi leeë mer all schéi bäineen. An da géif ech soen, de Code kënnt der benotzen a mir hu jo elo scho e bëssen hei Zäit mam Wait verpolfert, maache mer 6 Booster Packs haut am Paart zesummen op. Wéi gesot, Team Veilor misst Wagemut op Däitsch sinn, wann ech mech net ieren. Ech hu se net sou gären, och déi blo, déi geheit mech soft aus den Arene raus a maat mech ëmmer toxesch. Zemools déi Leit, déi mengen ëmmer kuerz viru Mëtternuecht hein erauszegeien, dir sidd esou Punkt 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 Leit. Do ass d'Codekaart iwwregens. Da waart zwou Sekonnen, wann der souwisou schonn ënnerwee sidd, soss gëtt et hei Beef, soss gëtt auf in den Kampf. A mir gesinn d'Blanche als éischt, Solrock, sou, do hunn ech mech hei gutt geschnidde mat der Kaart. Eckincubator, Onix, also de Steen huet gutt wéi gedo, Eevee. Hei de Charmander, passend fir déi ganz Collection hei vun Team Wagemut. Bulbasaur, Griffel, Alola Rattata am Reverse an den Alola Executor, also den Kokowei an Alola vom lescht Kéier nach d'Këscht opgemaach mat der Promokaart. Dës Kéier dann hu mer eng V-Kaart hei nees gezunn. Ech hu mech gutt geschnitt, ech hoffen dat dat elo net während de Part hei ufänkt mat bludden. Ja, ja, et mécht alles fir Shinyen ze kréien. Iwwregens och hei eben déi ganz Geschicht mat den Kämpf vun den Battles tëscht den 3 Ekippen. Fänkt nach mat de Rouden un. Weess jo dat och, ech mengen d'Cheryl zum Beispill ass rout. Dat weess ech emol definitiv an da gëtt scho bësse méi schwiereg d'Leit heiansdo eraus ze filteren, wien se sinn a wéi enger Ekipp. An ja, wahrscheinlech och bëssen bei deene meeschten d'Oldies zemools. Sou gëtt bëssen elektresch hei an ech leeën d'Kaart elo all hei bäineen. Ufezant, Boulangere mat dobäi. Ariados hat mer lescht Kéier schon net gezunn. Den Charmander ass deen, dat ass eng Këscht anscheinend. Den Eevee rëm, Natu, Ambidiffel, Alola Ratical, Egg Incubator am Reverse an en Venusaur als Holo. Et gëtt ëmmer esou Diskussiounen, dat Leit déi rout gewielt hu wären dat, Leit déi blo gewielt wären. Also déi rout gi gär sech Sträit sichen, déi blo trolle just an déi giel wëllen ëmmer e bëssen nach, wéi soll ech soen, déi probéieren ëmmer e bësse mat Leit ze diskutéieren, no Solutiounen ze sichen. Kënnt der mer jo e bëssen och wat wat dir dovunner esou haalt. An da ginn et och sou Leit wéi ech, déi gi gär Pokémon-Kaarte Suen aus. Gutt, hei ass dann d'Bladenergie. Den Glutexo, Rare Candy, Shillock, Nummel, also misst dann den Kamauk mengen ech op Däitsch sinn, Alola Ratical, Tranquil, hien ass ëmmer sou cute wann de Larvitar seng golden Himmibeer am Grapp huet, den Natu, den Charmander am Reverse an jo cool dat mer déi do schonn all zesummen hunn, feelt just nach de Glurak. Dann hätte mer do d'Holo-Famill komplett an dëser Editioun. An mir hunn elo schonn 3 Päck gemeet an ech muss awer soen, fir 3 Päck léisst sech dat do weisen. Nächste Code da fir iech. 3 a 4, zack. An et geet do mat Stolenergie. Vläit hei mol e bëssen um Zesummeraumen. Natu, Pokéstop, ëmmer dréinen, wa mer deen kréien. Slowbro, Bulbasaur, Onix, Bibarel. Lamus, King Bidoof, Stalos an den Erik ass frou, wa mer déi do zéien, den Sylveon, Sylveon, pardon, Felinare op Däitsch am Holo. Kann mer schon hei, war pardon schon de véierte Pak. Muss soen, vun de Pulls hier kann sich sehen lassen, muss een awer bedenken, d'Promokaart an de Pin maan och scho puer Euro ëmmer aus an alles an allem. Geet och elo net hei ëmmer ëm Puls, et geet einfach drëms. Spaass zesummen ze hunn, bëssen och déi gutt al Zäite vun de Kämpf, well mer Pokéstop ëmmer erëm vergiessen et ze dréinen. Camerupt, Zatu, Shiggy, Meltan, King Bidoof, den aarme Pidoof, deen hei op der Schaukel sëtzt am Hierscht, Magikarp mat sengen Kollegen, Eevee am Reverse an eng Kéier Lapras am Holo. Gutt, kréie mer Last Pack, Last Pack Magic, ech si mol gespaant. An dann äh, voilà. Schreibt mir wéi gesot an d'Kommentarer, wat der vun Team Dagemund haalt, wisou der se gewielt hutt, wisou dat är Këscht soll sinn. Gitt ee Mount Zäit an dann äh, voilà. Kucke mer, ween déi Këscht gewënnt. Dat Ganzt gëtt op Discord natierlech erëm ausgeléist. An e bësse vläit Feier elo zum Schluss hei. Candela nach eng Kéier derbäi an ech gesinn, mir kréien awer op d'mannst e gudden Heal. Lunastein, op Är Candy, Magikarp, Krefeld erëm vill Bäll gefriess huet, de Meltan, de Shiggy, Tranquil, Lunatone an, jo, de Comeback is real, Dragonite V. Also Dragoran an der V-Form hat mer lescht Woch och scho gezunn, ass eng 5 Euro Kaart ëm den Dréi, hëlt en der gäre mat. An dat war dat. Wéi gesot, mir hunn awer cool Pulls. Hätt natierlech elo nach cool gutt gedo, wann s de aus enger Këscht nach en Glurak gezunn häss, dann hätt mer déi ganz Famill hei komplett gehat. Op jiddwerfalls fir den hei Pin huet et sech gelount. Dee leeë mer mol schéi bei an d'Mëtt. An hei d'Promokaart net ze vergiessen. An voilà, dir wësst et, déi hei gëtt nach verspillt. Denkt drun, ech wëll se och lass ginn, soen ech mol am Geck. Ech soen iech op dëser Plaz Merci fir d'Nokucken. Wann der wëllt traden oder esou, schreift am Discord, dir wësst jo, deen hei ass fir Raids ëmmer ze hunn. Da giff ech soen, Merci fir d'Nokucken an nächst Kéier, jo, da muss mer d'Feier mol vläit bësse läschen, da gi mer mat Team Mystic eis bëssen drun. Villmools Merci fir d'Nokucken a bis nächst Kéier an ciao ciao.